Zei ruangah dah vote hi pastor te nih kan ngeih a herh ve ko tiah na ruah ning hi a si timi te kha van kan chim kho ta law timi kha kan van sawm kai lawm. Vei ah pastor cu sau lak te ka ṭuan i tu tu kum hna in cun 60 le kum khat pastor ka ṭuan i Laitlang i pastor ka ṭuan lio ah vote ka thla bal lo. Zeicahtiah kan i hruainak ah Falam zong ah Halkha zong ah meeting kan tuah tikah vote thlak loin unanimous deuh lengmang in kan kal tawn. Le vote thlak a herh tikah voi tampi ka timi cu kan ruahnak aa chen i vote thla usilaw aa tluk ding kan si ahcun mah hi cu vote kan thlak rih lai lo. Postpone tuah usih. Zeicahtiah kan lung aa khat rih lo hi kan lung aa khah lo i vote kan thlak i bianabia vote hna aa tluh i chairman nih deciding vote tuah kha kei ka thinlung chungah cun a ṭha lo. Zeicahtiah vote pakhat nih thil pipa kan chah kan chah kha a si awk si lo tiah ka ruat. Cucaah cun thlakhat kan postpone i hmailei thla kan ruah ṭhan te lai ti kan ruah tikah thlakhat kan ruah ṭhan hnu ahcun mah kha vote hau lo tein kan lung aa hmu ṭhan theu ko. Oh, si. Mah cucu kei cu a hmaan tiah ka ruah. Le America zongah hmundang zongah kan America ah Laimi zong va si ai kon, dei Kawl zong va si ai kon, zeizong va si ai kon hna kaw vote thlak khi a vei a um ngai. Vote thlak a um ngai lengmang tikah mah hi hi vote thlak hi khatlei ti si ahcun nainganzi tools, it's a political tools tluk ah ka ruah ṭheo. Cucaah cun a ṭanhtu bik ka si lo lai lai lo vote thlak lo tein bia hi i chat kho seh ṭha bik tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ka theihmi ah hin a kal ning ah hin pastor nih vote cu an thlak awk si lo. Zeicahtiah tiah pakhat khat pastor pathum pali panga an um tikah pakua pahra an um tikah pastor anmah le anmah an i ṭanh lai i anmah duhning paoh in thil a kal lai tiah an phanmi an chimmi kha ka theih ṭheo. Le kei ka ruah ning ah cun pastor an va tam zong an va tlawm zongah pastor i ṭanh riangmang lo in a block in pastor nih me an thlak lai ti kha cu ka zumh phun si lo. Si si. Mah kha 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 bantuk thinlung an ngei lai. Anmah le anmah an i ṭanh lai i midang i kan vote vialte cu santlai lai lo anmah an i ṭanh lai ti an kan zumh a si ahcun kha bantuk pastor kha cu lak lo ding hmat ṭha deuh kan. Kha tluk kan zumh lo ding kan si ahcun pastor lak ding kan si lo. An kan zumhmi a hmaan timi kha i ṭanh lo tein pastor pa zong i ṭanh lo tein an thinlung um ko lai ti khan ruah awk si tiah ka ruah. Cun America hin a Kawlram zongah bia ZBC ah khin kum 14 kum 15 hrawng EC ka ṭuan. Ka tel ve an treasurer ka ṭuan kum 14 chung. A tam bik EC cu pastor an si. ZBC EC khi association le a dangdang vialte nakin convention i EC khi nawl an ngei bik cu. Mah cu nawl ngei bik committee ahcun a tam bik vote a thlatu cu pastor an si. Oh. Le atu zongah America zong a zoh law CBC USA ah khin zeizat dah pastor an kai? An dihlak ten mi an thla dih ko. Cu si kaw zeicahdah methlak loin khua khang kho cu ṭha bik nain methlak hau ṭheo in kan ti tawnmi kha vansan bia a si, political tools a si. Kan thlak tikah CBC EC zong siah CBC BT zong siah a tam ngai cu pastor lawng an si, an dihlak te men thlak dih ko. Cucu local church ah pastor cu me thla hlah u ti le CBC EC le BT me thlak cu fon tung sia zia local church an kham. Si si. Ka ruah lo awk a ṭha lo tiah ka ruah. Cucaah cun local church zongah pastor nih ve thlak a si ahcun anmah le anmah an ṭanh an i ṭanh lai lo ti kha ka zumh. Kei ka zumh ning a si ko cu. Ṭanh lai lo a hmaanmi kha an ti ko lai. Sihmanhsehlaw a ṭha bik cu local church ah ECC zongah church council si zongah methlak hau lo bakin unanimous in kal sehla Pathian Pathian lam ah cun dik bik te ka ruah. Kei ka duhmi cu mah kha ka si hnga. Si si. Pastor methlak hau lo i mi ṭangkaimi vialte methlak kan dihlak ten me thlau sih timi kha kei cu me kan thlak lai ti paoh khi kaa nuam bal lo. A ṭha bik si lo. Sihmanhsehlaw kan tuah lengmang cang caah a ṭha kan ruat a si. Le hlan lio i hmasa bik i The Book of Acts chung i lamkaltu hna nih ve camcawh fung an zuk an ti ṭheo kha me an thla lo. Oh, si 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 mah cu mi thlak si ko cu. Oh, camcawh fung zong kha an ti duhmi zei a si ti ahcun minung nih kan thim lo Pathian thimmi dok a si cu ti dok a si cu. Le cucaah ka chim ka chim caan a um ka theih pastor nih mi thlak ding si ahcun pastor nih thlak ve ding si ko. Zeicahtiah hmun tampi ah pastor nih me kan thlak ko thlak ko ṭung. Me thla lo tluk in kan ruah a si ṭung lo. ZBC zong ah pastor lawng te an thlak ko. CBC zong pastor lawng te an thlak ko. Mah kha kha ka ruahmi si. A ṭha bik me thlak cu a ṭha bik ka ruahmi si lo nain kan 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 thlak a hauh ṭheo caah a poi deuh. Se se kan i lawm. Se me thlak cu ṭha bik ah a ruat lo. Pakhatnak point cu a pahnihnak cu pastor te hi me thlak lo ding ah kan ruah hna si ahcun misual le gangster bantuk khan in kan ruah hna khan a si le pastor tluk i bochan loin lampialpi tu ah khan kan ruah deuh hna zong kha a si khomi kha a si le doubt kan ngei deuh hna kan ti lai cu te. Si si. Deuh in an thlak a si ahcun an duhmi ah an kan kalpi an kan hruai sual la ti. Kha amah kha hrim kha a vei an i ṭanh lai i an an mithlak an kan tei lai ti hrim bia an chim i kha kei cu ka pom khawh phun si lo. Kha bantuk khan kan ruah hnga ding a si ahcun kha bantuk minung kha cu pastor ah lak lo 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 deuh ṭha deuh. Khatluk kan zum lo si cu lak lo ṭha deuh. Kan zumh lomi cu lak lo ṭha deuh. Kan lakmi kha cu kan zumh hna caah kan zumh hna hau. Si ko timi te kha. Vote kha cu vote va pek kha cu si hika hin kan pa Van Lian pa nih a chimmi cu vote kha cu first priority ahcun a si lo na te khan. Kan lak ko hna si ah khan cun vote kha an ngeih ve ding a si ko. CBC USA ti bantuk ZBC ti bantuk ah pastor lawng te an sinak ah vote kha an thlak ko ṭung. Sanain local church ahcun Laimi kan contact ah khan local church ah khan pastor te cu vote ngei lo ding ti bantuk khan kan ruah lengmang kha kan i nunpi cang atu hi. Zei cu zeicah pastor nih me an thlak lo ti tikah an reason cu ma cu cu. Si. A bu in a tom in an thlak lai i an i tlanh lai ti ra cu. Si si. Mah ka hrim kha hmaan lo ti ka ruahmi si cu kei cu. Si tuzan caan ah mah hihi next ah Laimi caah ruah ding question bantuk in siseh law. Si si ruah ding ruah ding si ti ka ruah. CBC USA ti bantuk anmah pastor te pawl lawng upa lawng BT meeting ti bantuk an tuahnak ahcun vote kha an nei ko an thlak ko. Local church tu ahcun vote an ngei lai lo ti bantuk i kan ruah ning dan kha a kan ruah deuh ngaingai a van hau ngaingai mi issue a si. Si, kan i lawm cu vial cu vote kong he cun van siseh law.